Azul fell-awen ay imferǧen n terbaɛt n la JSK, la chaîne-nwen Karim DZ Info. Ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen, u tanemmirt-nwen aṭas aṭas ɣef uɛawen i ɣ-tettɛawanem, ad d-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa s tussda. La vidéo n wass-agi atmaten, ad d-nuɣal les déclarations i d-ixdem le président n terbaɛt n la JSK, Mass Crif Mellal iḍelli di la chaîne BRTV, imi le discours-agi yella-d deg yiḍ ɣef 11 n yiḍ normalement i d-yella le discours-agi. Balak aṭas n yimferǧen n terbaɛt n la JSK ur neẓri ara le discours-agi. Ad d-nuɣal ɣur-s i la vidéo-agi, ad d-nehder cwiya ɣef le discours-agi i d-ixdem Crif Mellal, imi ihder-d yiwen wawal iɛǧeb-iyi mliḥ. Bɣiɣ ad wen-t-id-partajiɣ akka yid-wen, akken ad s-teslem d acu i d-yenna deg le discours-agi i d-yellan iḍelli, am akka wen-d-nniɣ, di BRTV. Ad nẓer yid-wen le discours-agi. Semḥet-aɣ kan dqiqa. Deg unnar, anwa i d-yewwin Crif Mellal ɣer la JSK? Wa s-yini d Racid, wa s-yini d Mumuḥ, wa s-yini d Berbère Télévision i t-id-yewwin. Bas Agi yesteqsa-t ujurnalist-agi, yenna-yas wi d-yewwin Crif Mellal ar terbaɛt n la JSK. Aṭas ur neẓri ara wi t-id-yewwin, le président-agi Crif Mellal ar terbaɛt n la JSK. Netta ara wen-d-iripundin, axaṭer netta i yeẓran xir-iw. Sya, anwa i d-yewwin Crif Mellal ar JSK, amek i d-yusa Crif Mellal ar la JSK? I d-yewwin, yeɛni, d iman-iw i iḥewsen, yeɛni, à un certain moment, ma twaliḍ acu yeḍran yakk, amek i ulac argaz di tmurt n Leqbayel ad d-yasen ad yeṭṭef tarbaɛt n la JSK, tmurt n Leqbayel, bien sûr. Yeɛni, i d-yewwin, parce que depuis 2013, d awal-nni, ttabaɛeɣ, yeɛni, les événements mliḥ mliḥ, parce que je suis un chauvin supporter n terbaɛt n la JSK. Walaɣ akkenni, mbeɛd, ẓriɣ ara amek ad kecmeɣ, tout ça, j'ai tapé presque à toutes les portes. Anda d-xedmeɣ la première déclaration di Berbère TV, anda awal-nni twalaḍ ssawleɣ i X flan, tout ça, ur ttwassneɣ ara, neɣ imdanen lawan walan belli balak zemren ad ččen yid-i bac akken ad iɛawnen ad bedden yid-i bac ad kecmeɣ tarbaɛt n la JSK. Yeɛni, mi nebda cwiya cwiya s BRTV. Tura mi wen-d-nniɣ llant kra les déclarations, balak yeɛmer s tesyim. Ṣebret yid-neɣ kan cwiya, ad s-t-id-teslem. Axaṭer mačči d tagi merra i les déclarations-ines. Ṣebret kan à la fin n la vidéo-agi, ad d-twalim d acu i d-yenna. Lḥaǧa très importante, tarbaɛt n la JSK. Mbeɛd bdiɣ akk les déclarations di les chaînes, di les journaux, tout ça, parce que, yeɛni, ma twalaḍ akka iḥemmlen ajdid mliḥ mliḥ, ma twaliḍ daɣen les chaînes-agi, ayen sexdamen. Dagi ihedder-d le président-agi Crif Mellal, amek i d-iruḥ ar terbaɛt n la JSK. Wi t-id-yewwin, amek i d-iruḥ. Voilà, surtout bac ur yettɣaḍ lḥal mliḥ mliḥ. Llant les trois chaînes-agi, yeɛni, i iḥemmqen les directeurs-nsen, bɣan ad yi-d-ssenseqen, yeɛni. Voilà. Nek la trois chaînes deffir Crif Mellal, am akken i wen-d-nniɣ les vidéos-nni iɛeddan. Qqaren-ak kra amek i ihedder akken les journalistes, yeqqar-asen ihedder akken. Mais ma twayeḍ d acu i d-ihedder, yesɛa lḥeqq. Smeḥset-d yid-neɣ. Tuhma, yiwet n tuhma d ayen ulac i asent-id-iniɣ. Aṭas i yesxedmen, yeɛni, tilifun, tout ça, Crif Mellal, ḥader iman-ik, atan ad k-refden, atan akka, i k-asen-nniɣ aql-iyi da, am ass am uzekka, am ass am uzekka, ulac d acu i yesxedmen. Yeɛni, zmireɣ i yiwen i d-ixleq tuhma, ur yelliɣ ara. Ama, parce que ma yella sagi, yuṣef yiwen yid-i, neqqim-d yiwen ar tama-w, ur ssineɣ ara la tendance-ines. Twalam d acu i d-iqsed dagini? Parce que asmi nɣan les jeunes-nni di Larebɛa n At Yiraten, Ǧamal, t-iṛḥem Ṛebbi, ṭṭfen akken i kra n werbaɛ, twalam akk l'histoire n lfilm-nni, llan wid n Lmak, llan wid, tella yiwet la photo akken ma tecfamt fell-as, a les supporteurs, yezmer ad wen-tt-id-xedmeɣ akkagi, ma ufiɣ-tt, ad wen-tt-id-serseɣ akka di la vidéo-agi. N urgaz-nni ubelbul-nni i d-ifuṭin Crif Mellal. Nnan-as belli les chaînes privées ittekki di terbaɛt n Lmak, leṣqen-as tuhma-agi, d tagi fi d-ihedder normalement, d tagi fi d-ihedder Crif Mellal di la vidéo-agi. Politique, nekkini c'est pas mon problème. Nekkini, depuis mon installation, depuis mon arrivée à la tête de la JSK, ḥemmleɣ taqbaylit, xeddmeɣ ɣef teqbaylit, tamurt-iw d Tazzayr, tamurt-iw d Lezzayer, ur yezmir ara yekkes mes droits. Ur yezmir ara yiwen yekkes, yeɛni. Ak-iqqar nekk d aqbayli, ḥemmleɣ taqbaylit. Tfehmem? D aqbayli, ḥemmleɣ taqbaylit. Mačči d racisme. Yenna-d ur yesɛi ara problème di nationalité tazzayrit neɣ d Izzayriyen neɣ. Yenna-d kan, ihḍer-d ɣef teqbaylit. Ayen yellan d lḥeqq-inu, lḥeqq i tefka la constitution, d ayen i yeǧǧan belli wigad-agi i d-iqqaren, i d-sawlen sya, ḥader, tura akka, akka aql-iyi da. Kunwi ad nemmet dagi, nusa-d ad nemmet ɣef tmurt-agi. Ɣef la JSK. C'est la JSK. Wigad-agi, tuhma-agi bɣan ad yi-d-xelqen, ad sxedmen aṭas la pression, ad ruḥen ar Tizi Uzzu, tout ça, les réseaux sociaux, Mellal akka, Mellal il est dangereux, Mellal ad yebḍu tamurt n Lezzayer, ad s-iniɣ ruḥ ad testeqsiḍ l'histoire n Crif Mellal, ruḥ ad twaliḍ d acu yexdem Crif. Voilà, aql-aɣ newweḍ-d ar wayen akken i wen-d-nniɣ akken. Di déclaration-agi, iqqas tessnem ay atmaten, parce que acuɣer ur bɣan ara Crif Mellal di terbaɛt n la JSK. Netta ara wen-d-iripundin, netta i yessnen xir-iw, tura s-teslem. Depuis son arrivée à la JSK, parce que je dirais, c'est quelqu'un qui construit, c'est quelqu'un qui voit loin, c'est quelqu'un qui a une vision, c'est quelqu'un qui est en train de travailler sur la formation, c'est quelqu'un qui a donné des joueurs pour l'équipe nationale, on va encore donner plus. C'est pour cela que nerẓa, yeɛni, faut pas oublier, nerẓa, yeɛni, nerẓa aṭas lfasad depuis notre arrivée, ma twaliḍ la guerre. Lfasad. Teslam-as? Teslam-as neɣ llit imeẓẓuɣen-nwen teslem? Ma ur teslim ara, ɛawdet la vidéo-agi. Ɛawdet-as akken ad tfehmem. I wid ur nfehhem ara, xaṭer llan wid ifehmen ad qemcen allen-nsen, ad fehmen kullec. Llan wid ẓẓayen. Mačči twalam aniwi. Ɣas ad tili di ḥaǧa lḥeqq, ad tt-rren d lbaṭel. La FAF, la Ligue, tout ça, tewwi-d aṭas n les résultats, aṭas n lumuṛ yettwabeddlen deg football azzayri, parce que sɛan lkuṛaj ad t-id-inin, annect-agi qqaren-t-id 4 snin neɣ 5 snin ar zdat, mbeɛd ad d-inin zeɛma la raison d acu d-iqqar Crif Mellal, d ayen yeǧǧan kan ayen yellan deg wul iqqar-it-id yiles-iw. Ayen yellan deg wul iqqar-it-id yiles-iw. Akkagi, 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 akkagi d la JSK. Win yebɣan ad ixdem, ur t-ttaǧǧan ara. C'est dommage. Twalam ɣef wacu ur bɣan ara Crif Mellal di terbaɛt n la JSK? Ɣef annect-agi. Aṭas i yexdem i terbaɛt n la JSK. Xas akka, ttwayen kra, ur d-yewwi ara 50 melyar, ur d-yewwi ara. S wakkagi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo. Nettmenni la vidéo-agi ad tili teɛǧeb-awen. Wa la JSK daymen ad teqqim d la JSK, alamma d asmi ara nemmet. Nettat isem-is ad yeqqim toujours, ad tt-id-afen wiyaḍ. Parce que la JSK d lmuḥal ad imḥu yisem-is. Xedmen neɣ qqimen neɣ akken bɣun xemmen-as, axaṭer lmacakil-agi mačči ussan-agi d-bdant, neɣ yindi, neɣ aṭas ayagi deffir la JSK. La JSK bɣan déjà ad tt-ṣubben ar deuxième division, bɣan ad tdispari, mais ur s-zmiren ara i terbaɛt n la JSK, ur zmiren ara i la Kabylie, ur zmiren ara i Iqbayliyen iḥerriyen, ur zmiren ara ad xemmen acemma i terbaɛt n la JSK, madam llan yergazen di terbaɛt-agi n la JSK. Xas akka llan kra n lmacakil, mais uguren, ur zmiret ara ad tḥebset terbaɛt-agi n la JSK. Tanemmirt-nwen, à la prochaine vidéo, ncallah, u ṭhellat deg iman-nwen, ṭhellat di l'équipe-nwen. Ama ass-agi di hna, ad d-nuɣal, ama d les titres, ama d les classements neɣ di championnat, kullec, kullec ad d-yuɣal i terbaɛt n la JSK, ma yebɣa Rebbi, aql-i xedmeɣ s ṣṣfa d nniya, ad ilin wulawen ṣfan di kullec, ama gar-aneɣ, ama kullec, ilaq ad tili d tawraɣt tacebḥant, bac ad nessufeɣ l'équipe-agi ɣer wayen lɛali, ncallah. Vive la Kabylie, vive Iqbayliyen, vive Lezzayer. Bac ur s-qqaren ara kra d lɛunṣuriya, vive la Kabylie. Tanemmirt-nwen, à la prochaine vidéo, ncallah. Neǧǧa-yawen lehna.